ខ្ញុំបាទសែមហើយក៏សូមស្វាគមន៍មកកាន់ channel អឿនសែមថ្ងៃនេះខ្ញុំនឹងពន្យល់អ្នកទាំងអស់គ្នាពាក់ព័ន្ធទៅនឹង relative adverb where ឬក៏សិភើខ្លះគេហៅថា relative pronoun ក៏បានដែរព្រោះអស់ហ្នឹងគឺសុទ្ធតែជាសព្វនាមឈ្នាប់ដែរតដែលហ្នឹង ហើយដើម្បីបានយកខ្ញុំហៅថាជា relative adverb ពីព្រោះថាវាអត់មានមុខងារជាប្រធានឬក៏ជាកម្មបទអីគេប្រើសម្រាប់ទីកន្លែងបើប៉ុន្តែសិភើ head way គេហៅថាគឺជា relative pronoun ដែរ we don't want របស់ខ្ញុំអ្នកទាំងអស់គ្នាបានទស្សនារួចហើយតកតងនឹង where ប្រើសម្រាប់ទីកន្លែងហើយអ្នកទាំងអស់គ្នាដឹងថា where គេប្រើទាំង clause មានគ្នានិង clause ឥតគ្នាក៏ប៉ុន្តែចំណុចចុងក្រោយរបស់ where ពិសេសត្រង់ថា where គេប្រើវា ជំនួសឲ្យកន្សោមមានធ្នាក់ឬក៏វេប្រើវាជំនួសឲ្យពាក្យដែរដូច្នេះនៅក្នុងន័យថាតើវេគេលុកចោលបានអត់មិនអាចលុកចោលបានទេព្រោះវាជំនួសដោយកន្សោមមានធ្នាក់ហើយនឹងជំនួសដោយពាក្យដែរណាហើយមានសិស្សមួយចំនួនសួរខ្ញុំថាចុះវេហ្នឹងពេលណាប្រើវេពេលណាប្រើវិច មានន័យថាអ្នកទាំងអស់គ្នាទុកប្រេវីស៊ីសិនវានៅទៅទុកធ្នាក់វានៅទៅបើអ្នកទាំងអស់គ្នាមិនចង់ប្រើវិចទេប្រើវាយកតែម្ដងលុបកន្សោមមានធ្នាក់ចោលជំនួសដោយវាបើលុបតែកន្សោមនាមទុកធ្នាក់វាប្រកាសជាយើងប្រើវិចបានហើយឬក៏ប្រើដែរឬក៏លុបចោលអាស្រ័យទៅលើថាតើយើងចង់ប្រើខ្លោះមួយណាប៉ិនគ្រាន់តែថាបើខ្លោះផ្លូវការវាមានតែធ្នាក់ដាក់ពីមុខវិចទេ ហើយបើវាមានវេអាអ៊ីនវិចឬក៏អេតវិចអនវិចហ្នឹងគឺជំនួសដោយវេតែម្ដងអាហ្នឹងផ្លូវការហើយចុះវីដេអូថ្ងៃនេះតើអ្នកទាំងអស់គ្នានឹងសិក្សាអ្វីជាមួយខ្ញុំតទៅទៀតបាទគឺប្រកបណាស់គឺ relative adverb ឬក៏ relative pronoun ដែរក៏ប៉ុន្តែមិនមែន where ដដែលទេថ្ងៃនេះយើងនឹងសិក្សាមួយទៀតគឺ when តើ when គេប្រើជំនួសអ្វីតើ when មានមុខងារជាប្រធានឬកម្មបទដែរឬទេដើម្បីឲ្យច្បាស់ តោះទៅមើលជាមួយខ្ញុំទាំងអស់គ្នាជើង adjective clauses ឬក៏យើងហៅមួយទៀតហៅថា relative clauses ដូចគ្នាបាទ relative adverb ឬក៏ relative pronoun របស់យើងទី 1 គឺយើងសិក្សា a ជាមួយ where ឥឡូវ b ជាមួយ when for a time ទាំងអស់គ្នាត្រូវចាំថាពេលយើងប្រើ when យើងប្រើជំនួសឲ្យពេលវេលាហើយបើអ្នកទាំងអស់គ្នាប្រើ when គឺមានន័យថា when ក៏គ្មានមុខងារជាប្រធានឬក៏កម្មបទអ្វីដែរគឺវាប្រើសម្រាប់បង្ហាញពីពេលវេលា đôi vẻ đấy còn là vẻ tí gần lấy vẫn sầm lấp p với p về lìa hai vẫn đi tiếp sau cứ dùng pra ban chẳng pi chẳng clo nhìn cái biết nâng clo ắt ắt cái biệt tạ từ mưa rứt cô rồi bảo vẫn chỉ muốn khiêm tầng ngọc nè út ho rồi bảo là bắt tôi bảo dùng ramadan idoman đấy là bắt tôi tìm mũi devout muslims fast during the month mà là bắt tôi pi đấy ផ្សំចូលគ្នាទៅជារបស់ផ្សំតែមួយអញ្ចឹងដូចគ្នាគឺពាក្យមិនជាមួយនឹងមិនដូច្នេះបើមិនដូចគ្នាគេទុកមិនទី 1 នេះគឺជា antecedent យើងបានទី adjective clause គឺ Ramadan is the month ណាជំនួសដោយ which devout muslim fast during ឃើញទី 1 យើងជំនួសដោយ which ទី 2 បើ clause នឹងជា clause ឥតក្បៀស ក៏យើងអាចប្រើ that បានដែរ យើងបាន Ramadan is the month that devout muslims fast during អានេះក៏ adjective clause ដែរ ឃើញទេ តែ clause ឥតក្បៀស ហើយធ្នាក់នៅខាងចុង យើងអាចលុបចោលបាន គេហៅថា សំណុំ ទទេ យើងបាន Ramadan is the month devout muslim fast during អត្តន័យ ដូចគ្នា adjective clause ត្រឹមហ្នឹង យើងក៏អាចខ្លោះជាផ្លូវការយើងលើកធ្នាក់មកដាក់ពីមុខសព្វនាមឈ្នាប់ដែរយើងបាន Ramadan is the month during which devout muslim fast ឃើញទេនេះផ្លូវការ adjective clause បាន 4 clause ឥតក្បៀសយើងអាចដាក់ which ទុកធ្នាក់នៅខាងក្រោយ យើងអាចដាក់ that ទុកធ្នាក់នៅខាងក្រោយ យើងលុបចោល ទុកធ្នាក់នៅខាងក្រោយ ឬក៏លើកធ្នាក់មកដាក់មុខ relative pronoun បានតែ which មួយ គត់ that ក៏គ្មានលុបចោល ក៏អត់បាន ណា ប៉ុន្តែ យើង កំពុងតែ និយាយថា យើង ប្រើ when សម្រាប់ ពេលវេលា ខែ គឺជា ពេលវេលា ដូច្នេះ
vấn co gì ọt nhiên mộng nghi chỉ bật thiên được cảm bắt ca na dương đạo vấn móc chỉ muốn đùi during vĩnh như dương bàn Ramadan is the month when devout Muslims fast. Set the adjective clause. Adjective clause. Cho modify ở na clause nó modify ở the month. Adjective clause. Modify ở the month. Adjective clause. Modify ở the month. Adjective clause. Modify ở the month. Adjective clause modify other man chứ ắt tên ấy vì chẳng mấy cái đối cái gì không trong giọng nói tháng 4 Ramadan cứ chia khai đal chuyên chiết muslim nấng tom à ha cái bộ đối cái gì tháng 4 này Ramadan cứ chia khai đal chuyên chiết muslim tom à ha cái nhé chẳng miền này thả sống bây tập vấn nấng có prai thả đal này chẳng mang những cái hai sự sắp đến cho nó đây là relative pronoun của bạn relative adverb của bạn chẳng hai chữ relative adverb nơi đặt phía sau không ai dính sầm rái tha sắp đến cho nó đây là đây là cái nhé chẳng ạ muốn mình chiên đó vẫn dính cho nó cắt đó này hai con xa xua tha chồng pena phở vẫn pena phở vịt pena phở đẹp bởi vì bạn là ngon chẳng ngờ cái lấy muốn à mê riêng muốn dương sẵn sàng bị vẻ có sự ta bê nào với bê nào vậy ạ tăng ốc nha công khó bởi nè tăng ốc nha đạo vân máu vì bắt ạ thân nha anh đi bắt rồi nhỉ cái gì đạo vân chủ đúng mà bắt bơ nâu vít vì ai miên thân nha bơ nâu đẹp vì ai miên thân nha bơ ốc đạo cứ vì ai miên thân nha nơi càng trống nè bởi đạo vít tật tê còn nơi thân nha càng trống chân miên đây tháp bởi nè tăng ốc nha prao vân chủ bố bê về lìa nâng cứ vì bắt cảnh sao miên thân nha vì bắt dù rình vít rồi hơi cô vì bắt ốc nha chân ở xua tha ma à là ba tim muối nó bực xua là món cừ cana dương bằng châu là ba tô pi cho tới chi là ba xong tay muối nhỉ lúc ta urine the money máu đã tới vân nó chọc con mơ à buồn ý cái ta Ramadan is the month lúc anh ấy cháu đã chúng nó đau vẫn vẫn devout Muslim fast tấp tấp Ramadan cứ chỉ khai đài procession Muslim quá to mà hà cái nhỉ nị cứ chỉ khó đại ắt miền cơ bia. Nè tằng ơ khni chăng sẽ cho xua tha na phlâu ca chi chi tu tới a ni phlâu ca. Ha cho ba ni miền đai vấn a nó a nó có phlâu ca. Pa na xua a pi ni prơ muội na nè chăng prơ a ni có prơ tới prơ a ni có prơ tới pa tai kê chlát kê ọt prơ a ni tê đai sa kê miền vấn ta hay chăng kê yo chnuo đai vấn pa na. Ha ta đó đạ vấn chăng ai lục chao chế ban hay lục chao vi mbat nay bọ kê. Phụ vấn men cho ta ấy đôi vị chỉ ná vấn bờ bờ sân là đôi vị đẹp anh chép bán miên ấy con tay vấn chùm nút đây cầm sao miên thế nè bao vị chùm nút đây cầm sao miên thế nè mà ai lúc cháu bán thì ok dứ mình đôi relative vấn nào xây tiệt thì à lời mơ ưu tiêu hóa tí pì I always remember 1984 I was born in 1984 bạn chắc đôi thế nè nhưng do anh chị antecedent hai ní được nhìn chăng dương bàn 1984 cứ chia cho năm ba loan chăng dương prai cứ biết dương bàn I always remember 1984 which I was born in nè at the clock mùa và cứ biết máu which I was born in tốt in nơi hàng khỏi dương ai cho xây ban mới tiết cử lực in mà đạn mục máu dương bàn I always remember 1984 in which I was born clock nưng chi clock miên cái mình ai prạ đẹt ban cái clock nưng chi clock miên cái mình ai lục chao ban tê đối in với cái lại nưng chi ai chủng ban một tiết cứ I always remember 1984 when I was born nè at the clock clock nưng miên cái bi pu vi chi proper noun niêm a a sa thi at the clock nè clock nưng miên cái chân khó ní mình ai lúc chào bán mình ai tra đẹp bán bởi mình ai lúc chào bán mình là đạo xâm lông tự tế bán chân chân phố khó để mình có biết dương bán bấy thì mùi vích thì bị in vích thì bấy vân nâng tài mà nó chân phố bê về liền chân bộ phải khó nhóm tay tay chôn chấm chân năm một phần bố rồi bạch bốn đa khó nhóm bán cà khó nhóm tay tay chôn chấm chân năm một phần bố rồi bạch bốn đa khó nhóm bán cà này khách nâng tạc đa lần chân à bay nâng cứ bộ prai đôi khi ắt tận đây tầm mùi ok ní cứ việc ban mau pi cần sao miên thế nè chủng nụ đời vần
Rít co việc ban mau pi thân nhẹ bốc chỉ mũi cần sao niếm nè chúng nó đại vấn anh ấy xua bằng phật ấy dương bảy cân vít chỉ rít cái in vít ní cất tới bởi đạo vấn bấp cho núi ta lúc ta anh ấy chào máu cho núi đôi vấn chọn nè hai công xua thái cho pe na phở vít bấp phở vít phở in nè mà túc in này nương tử bấp phở vấn lúc in chào tới cho bạt này ấp miên bảo bá nhây nháy để xua đạp pi nè nát lấy cả bữa anh ấy không lấy cả cho bữa anh ấy không lấy cả bên này bờ này anh chọn phở in đã vị tử bên này cho xưa là miệng bờ in đã vẫn bán ấy mấy bán đều vẫn bị chìm nút đây còn sau miền thế nè này ok bạn nít cứ tầm đại lư vẫn chìm nút đây còn sau miền thế nè à lấy mơ mười tiệt giữa anh ấy giữa ấp prai còn sau miền thế nè thế có bàn tay giữa prai con kia để sắp bằng hai cái pì lìa to I'll never forget the day là mặt tù muối I met you then nhóm bàn chụp nè nè pì nụ nè nhóm nâng mình bấm click tháng ngày nồng tế khi nhóm bàn chụp nè nơi pì nụ chứ nè pì nụ đen nâng đờ đê nâng tầm mùi ta chẳng chứng ai cho xe ta chị ai cho chị khóa cứ bản I'll never forget the day when I met you với nế đen nâng thì mau bị on that day rư go at that time anh chẳng tận chẳng đọc bê khơi bị đen nâng chung lúc đòi vân máu chọc chẳng dự bán I'll never forget the day when I met you at the two clock chung lúc ai the day nâng đối với tam thì giải ưu tiên hỏi đến những bạn vẫn smart preposition bộ noun phrase rồi gọi hai thằng vẫn smart prepositional phrase bằng hai cái p về liền những ai ta mới tiếp theo vẫn cứ smart đừng đèn áo ta khởi tiện đèn nơi không là bác đại dương ta relative pronoun rồi relative adverb bảo dưỡng cứ dương ta vẫn tạm đồng vẫn smart đừng tiện đèn đừng tận ok chắc là nghe cho năm chẳng lấy một đầu tiên khi nhóm phải dỗ thả ngay nếu dương sắc sam p relative adverb rồi gọi relative pronoun gọi hai thằng sau phần nó đã ta vẫn sầm rập pê về liền. Hầu vì âm niên mộng như chỉ bị thiên được cầm bắt ấy thì riêng prai được không là bà cứ vì prai sầm rập pê về liền. Chẳng vấn prai sầm chùm nút cần sau miến thế nè đại bằng hai việc pê về liền. Rồi cô vấn prai chùm nút đèn này. Ưu thế hoa để riêng lượng máu cứ miến pi bờ phê tìm mũi ưu thế hoa prai vấn cứ chỉ mũi khó ắt cái muốn nâng đo vấn nè muốn nâng đo làm nặng cao để riêng prai vấn cứ khi nhắm chân hay do riêng từng học miệng đằng tháng nè bị chèn bị vinh vẫn thế nè nơi này. Đẹp, khó ạc biết nè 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 đó bê lúc cháu có bán nè nè đó tay bởi chân đạo nè mà mốc dưỡng bàn tài vĩ thì cho mấy cô mình trao vấn thèm đúng chân bởi chân đạo vấn cứ dùng nút đã cần sao miền thế nè cứ cả nạ đạo vấn bắt cần sao miền thế nè bắt là nâng tay mà đúng kìa mọc bàn nè Ramadan in the month when devout Muslims fast kìa nhé chắc tiên do tâm đúng cặp là nè cháu đạo vấn do tâm nó khơi bắn khi nhóm khai dương thì ngó khi nhóm dưỡng cho bởi khi nhóm vẽ ta ở hiện vấn ra vào tranh màu chết nhóm ọt vô ọt tỷ bờ sân chỉ nhẹ khơi là biết nít ra nít của bạn này hai bờ sân này trong ta vẫn bắt nó sau miền thế này hai chấm vuông lo miền cứ biết cứ dương ta ba là bấy đã vít in nơi càng ở thế này nơi càng khói in vít ở miền thế này ai trong đã vấn tay mà đó lúc in vít cháu đã vấn rư cổ còn sau miền thế này nít chúng nó đòi vấn tay mà đó thế nhé dùng bây giờ vẫn có dương ai ta chúng mới lo để miền cứ biết bạn ấy là pk bài chạy nó chút chứ bao lâu đôi chân nằm bò rồi bay buồn hai chấm đấy trong cái cứ dương tao vẫn cứ chấm nút đầu tiện đèn bà sân chim nhạt từng ngóc nhiên là không là bác miên tiện đèn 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 đê ad đèn đê on đèn đê nè chẳng cứ dương chấm nút đó vẫn dương bàn I'll never forget the day when I met you nhưng năng mình bấm click tháng ngày đại dương bàn đại khi nhóm bàn chụp nè chẳng dương bàn vẫn mà năng preposition bộ noun phrase rồi vẫn mang cần sau miên thế nè mùi tiết vẫn mà năng đèn sở rộp tiền ốc máu thẳng ta vẫn đang khó miễn cái gì nâng khó cái gì lúc cho bạn đổi vị đẹp đại rồi tế ọt bàm tế vì chỉ ẹt vượt bà đầy dưỡng hà chia sọc phần điểm trên đọc đại của bệnh mẹ rồi lấy thêm phần nào bàm đấy tại vì chỉ ẹt vượt đòi sao vì chùm nuốt cần sao miễn thế nè đôi chứ nè ai lúc cho bàm tế ok mạch đáy nè tên ngọc nế kào bị cao phần dưỡng bọc nhóm chẳng dỗ lần á vẫn trai sầm rập pe bì ban tiếng khlo miên cái biết nâng khlo ắt cái biết vấn mà nâng cần sau miên thẹn ban mau pi thẹn bốc chỉ muốn nâng cần sau niệm bằng hai cái pe bì vấn mà nâng bị đèn ao ta khơi đèn chỉ muốn vấn chấu vì ban chỉ là ban sầm muộn đại sập niệm nọ bảo vấn nâng cứ phe ra đại rồi chắc niệm ban có ra vì trai sầm rập pe bì
Relative pronoun, relative adverb. សូមសរសេរនៅក្នុងខ្ទង់ខមមិនខ្ញុំនឹងឆ្លើយតបទៅអ្នកទាំងអស់គ្នាតាមដែលធ្វើទៅបានបាទអរគុណច្រើនសម្រាប់ការទស្សនាវីដេអូនេះតាំងពីដើមរហូតដល់ចប់ complete ណា adjective clause អត់ទាន់ចប់ទេយើងនៅមាន adjective clause តទៅទៀតអូខេអញ្ចឹងជួបគ្នានៅវីដេអូក្រោយលាសិនហើយបាយបាយ